presence of the Lord is in this place. Con toda seguridad, la presencia del Señor está en este lugar. God is doing a very special work here. Dios está haciendo un trabajo muy especial aquí. And I really have inexpressible joy in my heart as I watch God work. Y la verdad es que tengo un gozo en mi corazón que no puedo expresar al ver la obra de Dios. As I see you growing up in your faith Porque yo os he visto crecer en vuestra fe and serving God with your lives, y servir a Dios con vuestras vidas. you're making an impact for God's kingdom. Y estáis haciendo un impacto para el reino de Dios. A work that is going to make a difference for all of eternity. Un trabajo que va a marcar la eternidad, la diferencia para toda la eternidad. And I'm so happy that I'm able to play just a small part. Y estoy muy contento porque yo he podido jugar un pequeño papel en todo eso. Thanks for allowing me to come and share with you. Gracias por permitirme venir una vez más y compartir con vosotros. There's a special joy and love in my heart for you all. Hay un gozo especial y un amor especial en mi corazón por cada uno de vosotros. Today I want to share with you a message from 1 Peter chapter 1. Hoy quiero compartir con vosotros un mensaje en la primera carta de Pedro, capítulo 1, entitled Finding Indescribable Joy and Al Full que- of Glory. al que he puesto por título Encontrando un gozo indescriptible. I know for most people, joy is one of the top things that they're pursuing in life. Yo sé que para muchos el gozo es una de las cosas que la gente más persigue en su vida. So how is the quest for joy going in your life? Así que, ¿cómo está yendo esa búsqueda por el gozo en vuestras vidas? Have you found this indescribable joy, or are you still searching? ¿Ya habéis encontrado ese gozo indescriptible o todavía seguís buscando? Let me share with you a little bit about my quest for joy. Dejadme que os comparta un poquito acerca de mi búsqueda del gozo. As I grew up as a young man, many things in the world began to call out to me. A medida que yo iba creciendo, un montón de cosas me iban llamando la atención cuando era joven. Saying, joy is found in me. Y yo escuchaba esas frases que me llamaban y me decían, ven, porque en mí vas a encontrar el gozo. And foolishly, I began to follow those calls for joy. Y sabéis, muy tontamente empecé a seguir esas voces que me decían que ahí iba a encontrar el gozo. I was looking for joy in money and possessions, Quería encontrar el gozo en el dinero, en las posesiones, in my business and in pleasure. en los negocios, en el placer. But I was disappointed over and over again. Pero una vez más me iba decepcionando. There's an old country song that goes like this. Hay una antigua canción de country, de música country, que dice esto. I was looking for love in all the wrong places. Me imagino que es eso, pero bien cantado, ¿vale? Pero que es... Hace that for a well sing. Dice, yo he buscado el amor en diferentes lugares. Looking for love in too many faces. Estaba buscando el amor en los lugares equivocados, buscando el amor en demasiados rostros. Now you know why Pablo doesn't invite me to join the worship team. Bueno, ahora ya os habéis dado cuenta porque Pablo nunca me ha invitado a que me una al grupo de alabanza. But for me, I was looking for joy in all the wrong places. Pero sabéis, es realidad lo que dice esa canción. Yo estaba buscando el gozo en los lugares equivocados. I was looking for love, for joy in too many faces. Quería encontrar ese gozo en diferentes aspectos. But joy always seemed to elude me Pero sabes, parece que el gozo siempre me evadía. until I found the secret to indescribable joy. Hasta que encontré el secreto de un gozo indescriptible. Joy that flows and never ends. Un gozo que nunca tiene fin. I hope you have found joy in your life. Espero que tú también hayas encontrado el gozo en tu vida. But sadly, I would guess that many of your experiences have been similar to mine. Pero tristemente creo que para muchos de vosotros estáis experimentando exactamente lo mismo que yo había experimentado antes. If you've had trouble finding joy, well, this message is for you. Así que si te está costando encontrar el gozo, quiero decirte que este mensaje es para ti. Fortunately, God has not left us alone in our search for joy.
Afortunadamente, Dios no nos deja abandonados en nuestra búsqueda por el gozo, He's made it available to anyone, anywhere. sino que Él nos invita a todos y en todo lugar. And you can start enjoying His joy right now. Y puedes empezar en el gozo, en su gozo, ahora mismo. So I'm going to share with you how I have found this joy. Así que yo quiero compartir con vosotros en esta mañana cómo es que yo encontré ese gozo. And many others have found this indescribable joy. Y cómo muchos han encontrado también este gozo indescriptible. It's found in the one who is joy, Jesus Christ. Se encuentra ese gozo en aquel quien es el gozo, que es Cristo Jesús. In our scripture today, the Apostle Peter is writing to some believers in the area of Turkey. En las escrituras que vamos a leer en el día de hoy, el apóstol Pedro está escribiendo a algunos creyentes en el área de Turquía. They've been facing some very distressing trials. Esos creyentes han estado pasando unas pruebas bastante estresantes, Yet somehow they were able to rejoice with indescribable joy. pero de alguna forma ellos llegan a regocijarse con ese gozo indescriptible. You may ask, how could they be so joyful in difficult times? Y a lo mejor os podéis preguntar, ¿y cómo podían estar tan gozosos en tiempos tan difíciles? Well, the scripture tells us here in 1 Peter. Bueno, la escritura nos lo dice aquí en Primera de Pedro. Let's look at 1 Peter chapter 1 verses 3 through 9. Vamos a Primera de Pedro, capítulo 3. No, Primera de Pedro, capítulo 1, versículos del 3 al 9. Vamos a leerlo. Dice, bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, quien según su gran misericordia nos ha hecho nacer de nuevo a una esperanza viva, mediante la resurrección de Jesucristo de entre los muertos, para obtener una herencia incorruptible, inmaculada y que no se marchitará, reservada en los cielos para vosotros, que sois protegidos por el poder de Dios mediante la fe, para la salvación que está preparada para ser revelada en el último tiempo, en lo cual os regocijáis grandemente, aunque ahora, por un poco de tiempo, si es necesario, seáis afligidos con diversas pruebas, para que la prueba de vuestra fe, más preciosa que el oro que perece, aunque probado por fuego, sea hallada que resulta en alabanza, gloria y honor en la revelación de Jesucristo, a quien sin haberle visto le amáis, y a quien ahora no veis, pero creéis en él, y os regocijáis grandemente con gozo inefable y lleno de gloria, obteniendo como resultado de vuestra fe la salvación de vuestras almas. Let's pray. Vamos a orar. Father, we thank you for your great love for us. Padre, te damos gracias por tu gran amor por cada uno de nosotros. We thank you for all the promises in your word. Señor, te damos gracias por todas las promesas en tu palabra. We thank you that you want us to experience your joy. Señor, te damos gracias porque tú eres quien quiere que nosotros experimentemos tu gozo. And you have shown us the way. Y Señor, tú nos has mostrado el camino. Holy Spirit, would you open up our eyes this morning Oh Espíritu Santo, abre nuestros ojos en esta mañana to see what you provided for us? para ver lo que tú estás proveyendo para nosotros. And would you give us the faith and the courage to follow your path, Y para que tú nos des la fe y la valentía para seguir tu caminar, to experience your joy, para experimentar tu gozo and to be able to share that with others who need it. y ser capaces de compartirlo con otros que también lo necesiten. In the name of Jesus we pray. Oramos en el nombre de Jesús. Amén. So what does this indescribable joy look like? Así que, ¿a qué se parece o cómo se ve este gozo indescriptible? As I was studying this passage, I was trying to come up with some words that could describe this joy. Al estar estudiando este pasaje, quise buscar algunas palabras con las cuales poder describir este gozo. And then I realized how foolish I was. Y luego me di cuenta de que, ¿qué tontería era esa? Because it's indescribable. Porque estamos hablando de un gozo que es inefable, indescriptible. Because just as it's impossible to describe the delight of a beautiful sunset to a blind person, Porque es imposible describirle la belleza del océano y de la puesta de sol a una persona que es ciega. it's impossible to describe this joy to one who's never experienced it. También es imposible describir este gozo a una persona que nunca lo ha experimentado. But let's try. Pero vamos a
hacer el intento. This joy is rooted in faith, Este gozo está enraizado en la fe, not what we can see with our eyes. no en aquello que nosotros podemos ver con nuestros ojos. It doesn't depend on our circumstances, No depende tampoco de las circunstancias, but on Jesus Christ. sino solamente en Cristo Jesús. This joy gives us a sense of peace and pleasure. Este gozo nos da una sensación de paz, de bienestar, It abides in our heart, permanece en nuestro corazón and it reflects the presence of Jesus Christ in our soul, y refleja la presencia de Dios en nuestra alma. as if a part of heaven is already possessed. Es como si hubiéramos poseído ya una parte del cielo. This joy that we're talking about is different than the joy of the world. Este gozo del que estamos hablando es muy diferente del gozo que encontramos en el mundo. The joy and happiness of the world is only temporary, El gozo y la felicidad en este mundo es solamente algo temporal and it depends on our circumstances. y depende completamente de las circunstancias. The Bible records a time where the Israelites left God. La Biblia registra una época en la que el pueblo de Dios, los israelitas, se habían apartado de Dios. They were trying to find joy on their own, Trataron de encontrar el gozo en sus propias fuerzas and they were quickly let down in their pursuit of those things. y rápidamente ellos cayeron en la búsqueda de esas cosas. Look at Jeremiah chapter 2, verse 12 and 13. Vamos a Jeremías capítulo 2, versículos del 12 al 13. Jeremías capítulo 2, versículos del 12 al 13. Dice así: Espantaos, oh cielos, por esto, y temblad, quedad en extremo desolados, declara el Señor, porque dos males ha hecho mi pueblo. Me han abandonado a mí, fuente de aguas vivas, y han cavado para sí cisternas, cisternas agrietadas que no retienen el agua. We may say, how could the Israelites leave the Almighty God and look for joy in other places? Podríamos pensar cómo es que los israelitas dejaron al Dios Todopoderoso y empezaron a buscar el gozo en otros lugares. But we often do the same thing. Pero nosotros a menudo hacemos exactamente lo mismo. We spend our lives trying to dig our own wells of happiness, Pasamos nuestra vida tratando de cavar nuestro propio pozo de la felicidad. but they will always run dry. Y eso siempre nos va a dejar secos. Or we can make a choice to come to the fountain that never stops flowing. O podemos acudir a la fuente que nunca deja de fluir. And that is God Himself. Y esa fuente es Dios mismo. And we can drink deeply of the joy that only He can give. Y podemos beber profundamente de ese gozo que solamente Él puede dar. Let's look at the source of this inexpressible joy. Vamos a ver cuál es la fuente de ese gozo indescriptible. We see in verse 3 that God is the source of this joy. Lo hemos visto ya en el versículo 3, donde dice que Dios es la fuente de ese gozo. Let's look at verse 3 again. Vamos a ver de nuevo el versículo 3. Yeah, go ahead and read that again. Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, quien según su gran misericordia nos ha hecho nacer de nuevo a una esperanza viva, mediante la resurrección de Jesucristo de entre los muertos. See, it's God who's given us the opportunity. Fijaos, es Dios quien nos da esa oportunidad. And Jesus paid the price so we can be born again. Y Jesús pagó el precio para que nosotros pudiéramos nacer de nuevo. What an amazing gift we have. Qué hermoso regalo se nos ha dado. New life, eternal life. Vida nueva, vida eterna. Being conformed to God's image and reflecting His glory. Ser hechos conforme a la imagen de Dios y reflejar también su gloria. And what's even more amazing is this truth. Y lo que es aún todavía más asombroso es esta verdad. God wants you to have His glory Que Dios quiere que tú tengas su gloria and His joy. y su gozo. Jesus prayed this prayer in John chapter 17, verse 13. Jesús oró de esta manera en Juan capítulo 17, versículo 13. Ahora vuelvo a ti, pero digo estas cosas mientras todavía estoy en el mundo, para que tengan mi gozo y mi gozo en plenitud. Did you hear that? ¿Habéis escuchado bien eso?
God does not want us to just have a little bit of joy, Dios no quiere que nosotros solamente tengamos una pequeña porción de gozo, but He wants to experience His joy. sino que Él quiere que experimentemos su gozo. The same joy that the Almighty God and our Creator has. El mismo gozo que el Dios Todopoderoso, que el Creador tiene. A perfect joy, Un gozo a perfecto, full joy, un gozo pleno, and an endless joy. un gozo que no tiene fin. God offers His joy to you. Dios te ofrece su gozo a ti. So to experience God's joy, we need to be connected to Him. Así que para experimentar el gozo de Dios debemos estar conectados a Él. And the first thing we need to do is we need to be born again to fully experience the joy. Y la primera cosa que tenemos que hacer para experimentar completamente el gozo es nacer de nuevo. It says in verse 3 that God has caused us to be born again. Dice en el versículo 3 que Dios nos ha llamado para nacer de nuevo. So what does that mean? Así que, ¿qué significa exactamente eso? When you were born the first time, your parents gave you physical life. Cuando nacemos físicamente, son nuestros padres los que nos dan esa vida, ¿no? Al nacer. But the Bible says we were all born spiritually dead, Pero la Biblia nos dice que todos nacemos espiritualmente muertos, separated from God because of our sin. separados completamente de Dios por causa de nuestro pecado. Being born again means God has given us spiritual life. Así que nacer de nuevo significa que Dios nos da vida espiritual. And how does that happen? ¿Y cómo sucede esto? We must first realize that we're a sinner, Primero debemos de reconocer que somos pecadores, that we've done wrong things. de que hemos hecho un montón de cosas malas, We've lived our life our way instead of God's way. de que hemos estado viviendo nuestra vida a nuestra manera en lugar de a la manera de Dios. And our sin has separated us from God. Y nuestro pecado nos ha separado completamente de Dios. Then we must believe that Jesus died on the cross to pay for our sin. En segundo lugar, debemos de creer que Jesús murió en una cruz para pagar por nuestro pecado And then He rose from the dead, proving His power over sin and death. y que después resucitó de entre los muertos, demostrando su poder por encima de la muerte. Then we must turn from our sin and our old life Luego debemos de volvernos de nuestros pecados en nuestra vida and ask Jesus to be our Lord and Savior. y que Jesús sea nuestro Señor y Salvador. So we stop living life for ourselves Así que debemos de dejar de vivir las vidas para nosotros mismos and we follow Jesus. y seguir a Jesús. And then something miraculous happens. Y entonces algo milagroso sucede. God forgives all of our sin. Y es que Dios perdona todo nuestro pecado. He gives us His Holy Spirit Él nos da su Espíritu Santo. and we become a new person. Y entonces nos convertimos en una nueva Our persona, una nueva criatura. old life passes away Todas las cosas viejas pasaron. and all things become new. Y aquí todo es hecho nuevo. Being born again is not about religion or doing good works. Nacer de nuevo no tiene que ver con la religiosidad o con hacer buenas obras. It's about receiving new life from God, Tiene que ver con recibir esa vida nueva de Cristo Jesús. a gift accepting by faith Un regalo que se acepta por fe and a stored relationship with our Father. y una relación de intimidad con nuestro Padre. Have you been born again? ¿Habéis nacido de nuevo vosotros? Because this is the first step to experiencing indescribable joy. Porque ese es el primer paso para vivir ese gozo indescriptible. If you haven't, you can accept Him here in just a few minutes. Si no lo has hecho, en un rato te vamos a dar la oportunidad de que puedas I hacerlo. praise God that most of you here have been born again. Yo born alabo a again. Dios porque en realidad muchos de vosotros ya habéis nacido de nuevo. So the second key to experiencing this joy is loving Jesus. Así que el segundo punto o la segunda cosa clave es amar a Jesús. Many people profess Jesus as their Savior, Muchas personas profesan que Cristo Jesús es su Salvador, but they never grow in their love for Jesus. pero nunca han crecido en su amor por Jesús. And this hinders them from experiencing joy in their lives. Y esto los obstaculiza de poder experimentar el gozo en sus vidas. That was my experience for many years. Esta fue también mi experiencia por muchos años. But one day things began to change. Pero un día las cosas empezaron a cambiar. I committed to spending time in God's Word. Me comprometí a pasar todo el tiempo posible en la palabra de Dios. My love for Him began to change.
Mi amor por Él empezó a cambiar, It began to grow, empezó a crecer and it brought much joy to my life. y eso me trajo muchísimo gozo a mi vida. These believers that Peter was writing to loved Jesus even though they'd never seen him. Estos creyentes a los que el apóstol Pedro les estaba escribiendo que amaran a Jesús, ni siquiera le conocían a Él. Let me show you 4 things that will cause your love to grow for Jesus. Quiero mostraros 4 cosas que van a hacer que vuestro amor por Jesús pueda crecer. The first thing we need to do is study his attributes. La primera cosa que os sugiero es que podamos estudiar sus atributos. One writer said these words: Un escritor dijo estas palabras: every attribute of God, when contemplated by faith, cada atributo de Dios, cuando es contemplado por fe, it will make our hearts sing. va a hacer que nuestro corazón cante. And every doctrine of the gospel, Y cada doctrina del Evangelio, when we truly apprehend it, will call forth gladness and praise. cuando se abraza profundamente, eso va a llamar a la alabanza y adoración. You see, as I really began to study the Bible, Al empezar a estudiar la palabra de Dios, the Holy Spirit revealed to me more of who God el is. Espíritu Santo me fue revelando más de quién es Dios. Like these believers in 1 Peter, Así como estos creyentes en la primera carta de Pedro, I learned about God's goodness and his mercy, yo había aprendido acerca de la bondad y la misericordia de Dios, his holiness and his creativity, su santidad, su creatividad and his great love for me. y su gran amor por mí. I found descriptions of what God's glory looks like. En la palabra de Dios encontré descripciones de cómo es la gloria de Dios. And it gave me a mental picture of seeing God on his throne. Y esto me dio una imagen que yo pude tener en mi mente de cómo está Dios sentado en su trono In all of his glory and y majesty. con toda su gloria y majestad. I began to take time to contemplate these things. Empecé a tomarme el tiempo para contemplar estas cosas. And I became amazed in awe and wonder. Y entonces me convertí en un admirador de su bondad y de sus maravillas. From all that God has created and done. Y de todo lo que Dios ha creado y ha hecho. So we need to study God's attributes. Así que necesitamos estudiar los atributos de Dios. Then we need to study his promises. Debemos estudiar también sus promesas. Look at this promise in verse 3. Mirad esta promesa en el versículo 3. He promises to give us a living hope. Él nos promete que nos va a dar una esperanza viva. A hope that one day we'll exchange our old fleshly body Una esperanza por la cual un día vamos a experimentar un avivamiento, una resurrección de nuestra propia carne, for a new, incorruptible body. a un nuevo cuerpo incorruptible. A hope that one day all the trials of this earth will be over. Una esperanza por la cual todas las pruebas que experimentamos en esta vida un día van a terminar. My friends, can you imagine the day where we'll have no more temptations? Amigos, ¿os imagináis cuando llegue ese día en el que ya no tengamos ninguna tentación? We'll be free from all the wickedness and evil in the world. Cuando seamos completamente liberados de toda la maldad que encontramos en este mundo. No more pain, no more suffering. No más dolor, no más No sufrimiento, more sickness and no more death. no más enfermedad, no más muerte. And the greatest hope is we'll be conformed to the glorious image of Jesus. Y la gran esperanza es de que vamos a ser conformados la semejanza a la imagen de Dios. Oh, my friends, when we look at promises like this, Amigos, cuando vemos promesas como esta, we'll grow in our love for Jesus, nuestro amor por Jesús va a crecer and they'll bring us great joy. y nos va a dar un gran gozo. Then we see the promise of a great inheritance in verse 4. Luego en el versículo 4 podemos ver la promesa de una gran herencia. To obtain an inheritance imperishable and undefiled and will never fade away. Una herencia que nunca va a perecer, una herencia que nunca va a desaparecer, una herencia que permanece para siempre. Peter does not tell us exactly what this inheritance is. Y Pedro no nos dice cuál es exactamente esa herencia. Maybe because it's too great to describe with words. Y a lo mejor es porque es demasiado grande
para que Él la pueda incluso describir. But he tells us some things about it. Pero nos dice algunas cosas acerca de esta herencia. Nothing can destroy our inheritance. Nos dice que nada puede destruir esa herencia. It will never be corrupted. Nos dice que es una herencia que es incorruptible. It will never fade away. Una herencia que nunca va a desaparecer. And it's guarded and kept by God. Y una herencia que está guardada y que es Dios mismo quien la mantiene. The government can't take it away. The government can't take it away. Una herencia que el gobierno no te puede quitar. Hacienda no te puede quitar esa herencia. The robbers can't take it away. Los ladrones no pueden llegar y quitarte tampoco esa herencia. It will never rot. Una herencia que nunca va a desaparecer. It is there in heaven waiting for us. Y está en el cielo esperando para cada uno de nosotros. We read something about this inheritance in Psalm chapter 16 verse 5. Podemos leer un poquito más acerca de esta herencia en el Salmo capítulo 16, en el versículo 15. I think it's David that describes the inheritance this way. Creo que es el mismo rey, en el versículo 5, perdón, 16:5. Creo que es el mismo rey David quien está haciendo esta descripción de la herencia. Y dice así: el Señor es la porción de mi herencia y de mi copa. Tú sustentas mi suerte. You see, in this earth, our parents may leave us an inheritance of money or possessions. ¿Sabéis? En esta tierra es posible que nuestros padres nos dejen alguna herencia de dinero o de posesiones Or another prized possession that they had. o cualquier otra cosa valuosa que ellos tengan y nos quieran dejar como herencia. But we read here that God Himself is our inheritance. Pero lo que podemos leer aquí es que Dios mismo es nuestra herencia. My friends, that is better than anything else that we could acquire. Y amigos, eso no tiene comparación con ninguna otra cosa. We also see the promise of experiencing God's presence. Otra de las cosas que podemos ver es la promesa de experimentar la presencia de Dios. Listen to how David describes God's presence in Psalm chapter 43, verse 4. Mirad cómo el rey David describe esa presencia en el Salmo 43, versículo 4. Dice: entonces llegaré al altar de Dios, a Dios, mi supremo gozo, y al son de la lira te alabaré, oh Dios mío, Dios mío. You see, David discovered that when he entered into God's presence, El rey David descubrió que cuando él entraba en la presencia de Dios, he experienced God Himself, él experimentaba a Dios mismo, God's character, el carácter de Dios, His very being, su propio ser. and that God is the source of our joy. Y es que Dios es la fuente de nuestro gozo. David was not just celebrating God's blessings, David no solamente estaba celebrando las bendiciones de Dios, but God Himself. sino a Dios mismo. David found, in God's presence, David found joy, and David found peace and rest. En la presencia de Dios, el rey David descubrió gozo, paz, And he found mercy and grace and many other things. encontró misericordia, gracia y tantas otras cosas. But you see, when we spend time in God's presence, Sabéis que cuando pasamos tiempo en la presencia de Dios, we don't just find joy. no solamente encontramos gozo, We find everything that God created our soul to experience. sino que encontramos cada una de las cosas que Dios creó para que nosotros, nuestras almas, puedan experimentar. So if we'll search God's word and study His promises, Así que vamos a buscar a Dios en su palabra, sus atributos, sus promesas, the promise of a living hope, la promesa de una esperanza viva, a great inheritance, una promesa también de una gran herencia, and experiencing His presence, la promesa de experimentar su presencia. our love for Jesus will grow. Y también eso va a hacer que nuestro amor por Jesús And then crezca. the third key to finding this joy is in verse 8. La tercera clave para encontrar este gozo está en el versículo 8. It said these believers never saw Jesus, Dice que estos creyentes nunca vieron a Jesús, but they believed in Him. pero ellos creían en Él. They had a great confidence and trust in who Jesus was. Tenían una gran confianza, una gran esperanza en quién Dios mismo era. You see, many of us treat Jesus like an undependable friend. ¿Sabéis? Tristemente creo que muchos de nosotros contamos con Jesús como un amigo
de quien no es necesario depender. You may have some friends like this. A lo mejor tenéis algunos amigos como esto, You love them, but you really cannot trust them. que los amáis, pero realmente no podéis confiar en ellos. You see, many of us say that we believe in Jesus, ¿Sabéis? Muchos de nosotros creo que decimos que creemos en Jesús, that we trust Jesus, que confiamos en Jesús, but our lives do not show it. pero nuestras vidas no muestran eso. But I've grown to trust God more as I've grown to trust God more in my life. Cuando Dios ha empezado a crecer más en mi vida, I have experienced more joy. he experimentado más gozo. Because listen to this quote. Porque mirad lo que dice esta frase. Faith in its exercise will ransack among the promises of God. Dice, la fe en su ejercicio va a saquear todas las promesas de Dios. And there we will find a great treasure in His Word. Y luego vamos a encontrar el gran tesoro en su palabra. And we will show it to our soul Y eso nos lo va a mostrar a nuestra alma. and truly believe that those promises belong to us. Y creer que realmente esas promesas nos pertenecen a nosotros. These believers that Peter was writing to found a great treasure in Jesus Christ. Estos creyentes a los que el apóstol Pedro les estaba escribiendo habían encontrado ese gran gozo en Cristo Jesús And all the promises of God. y todas las promesas de Dios. And they said, these promises are mine. Y ellos habían dicho, estas promesas son mías. I'm going to walk by faith. Voy a caminar por fe. Even though they were distressed by various trials, Incluso aunque ellos eran presionados por varias pruebas, they trusted that God would be faithful. ellos confiaron en que Dios iba a ser fiel. And in spite of all of these troubles, Y a pesar de todas las dificultades, they rejoiced with a joy indescribable and full of glory. ellos se regozaban con un gozo indescriptible y lleno de gloria. So we've seen that God is the source of our joy. Así que hemos visto que Dios es la fuente de nuestro gozo. That if we connect with God through salvation, Que si nosotros conectamos con Dios a través de la salvación, if we allow our love for Jesus to grow, si nosotros permitimos que nuestro amor por Jesús crezca and we believe in Him fully, y creemos completamente en Él, we should be experiencing inexpressible joy. deberíamos experimentar este gozo indescriptible. But I have a question for us. Vamos al último punto ya. Why are so few of us experiencing this joy? Si este gozo está disponible para todos, ¿cómo es que no lo estamos experimentando? Let's look at a few reasons why. Vamos a ver algunas de los motivos por los cuales no lo estamos experimentando. Because something is hindering this joy from filling our lives. Porque realmente hay algo que está obstaculizando ese gozo de llenar nuestras vidas. Let me share with you a few things that I found in my life that was hindering this joy. Quiero compartiros algunas cosas con vosotros que estaban obstaculizando este gozo en mi vida. The first is a lack of knowledge or appreciation of who God is. La primera es una falta de conocimiento o de aprecio por quién es Dios. For many years I was a Christian, but I did not read God's word. Por muchos años en mi vida como cristiano no leía la Biblia, So I did not really understand who God was. así que no entendía realmente quién era Dios. I did not appreciate all of His wonderful attributes. No apreciaba todos sus maravillosos atributos, How much He wanted to spend time with me. ni cuánto tiempo Él desea pasar conmigo. Many of you may not be taking the time to search out the scriptures. Puede ser que muchos de vosotros no estéis tomando el tiempo necesario para escudriñar las Escrituras. You're not getting to know the source of our joy. Y así no vais a llegar a conocer cuál es ese fuente del gozo. So you may be missing out on joy like I used to. Así que puede que os estéis perdiendo esa parte, así como a mí me sucedía. The second hindrance to joy is our unbelief. El segundo obstáculo para el gozo es la incredulidad. You see, our unbelief dries up the channel of joy. ¿Sabéis? Nuestra incredulidad seca ese canal de bendición de Dios para nosotros. Sometimes I battle with keeping my focus on God. Yo algunas veces batallo para mantener mi enfoque en Dios, I look around at things in the world porque se me va la vista y miro otras cosas en el mundo. and begin worrying about those. Y entonces empiezo a preocuparme por esas cosas. And at those times, I'm not walking by faith. Y puedo decir que en esos tiempos no estoy caminando por fe. And I found when I don't focus on God 100% Y una de las cosas que yo encontré, que es que cuando me enfoqué en Dios al 100% and the promises that He has made me, y en las promesas que Él me había hecho,
that the streams of joy began to fade in my life. entonces ríos de gozo empezaron a brotar en mi vida. Down in verse 13 of this chapter, Peter says this. En el versículo 13 de ese mismo capítulo, el apóstol Pedro dice esto: Por tanto, ceñid vuestro entendimiento para la acción, sed sobrios en espíritu, poned vuestra esperanza completamente en la gracia que se os traerá en la revelación de Jesucristo. Peter says we need to keep our minds focused and alert on God. Pedro dice que tenemos que mantener nuestra mente enfocada en nuestro Dios Todopoderoso, Because where our focus goes, porque cuando nos enfocamos en eso, our joy follows. cuando no nos enfocamos en eso, nuestro gozo se desvanece. And if it's not on God, Y si nuestro gozo no está en Dios, there will be no joy. entonces no va a haber gozo. The third thing that hinders our joy is having sin in our lives. La tercera cosa que nos obstaculiza de tener ese gozo es el pecado en nuestra vida. When we find ourselves falling into sin, Cuando nos encontramos a nosotros mismos cayendo en un pecado, we need to immediately confess that and repent. debemos confesar ese pecado inmediatamente y arrepentirnos. But sadly, many believers are living with habitual sin in their lives. Pero tristemente muchos creyentes están viviendo con un pecado habitual en sus vidas. And when we live in that state of sin, Y cuando vivimos en ese estado de pecado, we will not enjoy God's presence no vamos a experimentar la presencia de or Dios, the joy that flows from that place. donde el gozo fluye desde ese lugar. I found that happening in my life for many years. Yo encontré que esto es lo que me sucedía en mi vida y me pasó por muchos años. That sin that was in my life. Que ese pecado que había en mi vida And it kept me from experiencing God's flow of joy. me mantenía alejado de poder experimentar el gozo que fluye de parte de Dios. And the last hindrance to joy is you may not be saved. Y el último obstáculo para el gozo es que puede ser que no seáis salvos. If Jesus is not your Savior, you will never experience this indescribable joy. Si Jesús no es tu Salvador, nunca vas a experimentar este gozo indescriptible. But you can change that today. Pero tú puedes cambiar eso hoy mismo. You can make a decision that you want to start a relationship with God. Tú puedes tomar la decisión hoy mismo de empezar una relación con Dios For Him to give you that new life. para que Él pueda darte esa vida nueva And you can experience this indescribable joy. y puedas experimentar ese gozo indescriptible. So I have a question for you this morning. Así que tengo una pregunta para vosotros en esta mañana. Which one of these points on the hindrances of joy are causing you problems? ¿Cuál de esos puntos de los que hemos hablado que obstaculizan el gozo es el que te está causando problemas? If the Spirit's convicting you right now, Porque si el Espíritu Santo te está convenciendo de algo ahora mismo, make a commitment to change in that area. toma el compromiso de cambiar en esa área. As we close this morning, Al terminar en esta mañana, what would your life look like if you walked each day in indescribable joy? ¿cómo se vería vuestra vida si caminarais todos los días en este gozo indescriptible? An exceeding joy. Un gozo que excede, A joy that flows fully. un gozo que fluye completamente, It does not depend on other people. un gozo que no depende de otras personas, It does not depend on the circumstances of life, un gozo que no depende de las circunstancias de la vida, how your health situation que no is, depende de tu salud, the politics or the economics. que no depende ni de la política ni de la economía. What would Bethel Church look like? ¿Cómo sería si la iglesia Betel If se it viera was, de esta manera? if it was filled with people full of joy, Si esta iglesia estuviera llena de personas llenas de gozo. I think even more people would be attracted to you and to this place. Yo creo que aún muchas más personas, tú atraerías a muchas más personas a ti y a este lugar. If they saw people full of joy even in the midst of trials, Si vieran a las personas llenas completamente de gozo, aún en medio de las dificultades. they would be saying, "Oh, my friend, how can you be so full of joy?" Estoy seguro de que ellos estarían diciendo, pero amigo mío, ¿cómo puede ser que estés tan lleno de gozo? You see, joy is the captivating magnet El gozo es como un imán que cautiva, that draws people in. atrae a la gente. Because joy is the one thing that most people do not have. ¿Por qué? Porque el gozo
es una de las cosas que la mayoría de la gente no tiene. My friends, are you thirsty for something more? Amigos, ¿estáis sedientos de algo más? Most people keep searching for someone or something to give them true joy. Muchas personas siguen buscando a alguien o algo que les pueda proporcionar ese verdadero gozo. But nothing will quench that thirst other than Jesus himself. Pero nada va a calmar esa sed, sino Cristo Jesús mismo. Are you looking for joy in your life this morning? ¿Estáis buscando gozo para vuestra vida en esta mañana? This morning you have a choice to make. Esta mañana tenéis una decisión que tomar. You can keep searching for joy in the broken cisterns, Puedes seguir buscando gozo en esas cisternas que están agrietadas, in money or relationships, en relaciones, en el dinero, pleasure or success, en placeres, en el éxito, and keep being disappointed. y vas a seguir siendo defraudado. Or you can come to Jesus, O puedes acudir a Jesús, the fountain of living water, la fuente de agua viva, and drink deeply. y beber completamente. Jesus gives us the invitation Jesús nos da esta invitación in John chapter 7, verse 37 and 38. en Juan capítulo 7, versículos del 37 al 38. Juan 7 del 37 al 38 dice: en el último día, el gran día de la fiesta, Jesús, puesto en pie, exclamó en alta voz diciendo: si alguno tiene sed, que venga a mí y beba. El que cree en mí, como ha dicho la Escritura, de lo más profundo de su ser brotarán ríos de agua viva. Jesus doesn't just promise a cup of water Jesús no nos promete solamente un vasito de agua or a trickle that you have to ration out, o algo que tú tengas que racionar durante los días, but rivers of living water. sino ríos de agua viva. Today is your day. Así que hoy es tu día. You come to Jesus. Puedes venir a Jesús en el día de hoy. Some of you are Christians, but you've never experienced this type of joy. Algunos de vosotros ya sois cristianos, pero nunca habéis experimentado este tipo de gozo. Or if you've lost your joy, Habéis perdido, o tal vez habéis perdido el gozo. what's holding you back? ¿Qué es lo que os está reteniendo? Is it unbelief? ¿Es es el hecho de no creer, la incredulidad? Is it sin in your life? ¿Es el pecado en vuestra vida? Maybe you've stopped pursuing Jesus. O a lo mejor habéis dejado de perseguir a Jesús. Today's the day to return for the fountain. Así que hoy es el día de regresar a la fuente. The source of joy is waiting for you. La fuente de gozo te está esperando. Will you come and drink? ¿Vas a venir a la fuente de gozo y vas a beber? The Holy Spirit is speaking to some of you right now. Estoy convencido de que el Espíritu Santo se está hablando a muchos de vosotros en este momento. You listen to Him Escuchadle a Él and act on behalf of what He's sharing with you. y actuar conforme Él os muestre que tenéis que hacer.